Akashvani Imphal Ngangbam Nganthoi na pau pajari ahanbada maruoiba pau BJP lusingba amasung kendragi Mantri Amit Shah ngasi Imphal da laktuna BJP gi vote khomlagani lebak etay mafamsingda pangthoknabagu Manipur da sungarang Fire Service Day gi thoram pangthokre amasung Israel amasung Iran gi marakta ungkhatnariba phibam asida kendragi mapan thoram mantraloina kanna nungnangba phungdokre BJP lusingba amasung kendragi Mantri Amit Shah ngasi Imphal da laktuna BJP gi vote khomlagani mangna Imphal da hek thunglabaga Imphal gi Palace compound da leiba hapta kangjebuk da pangthokpa miyam gi meeting amada saruk yagani maduda Mukhya Mantri Nongthomam Biren Singh BJP Manipur Pradesh ki President Adhikari Mayum Sardha Devi dol gi lusingba sing amadi karyakarta kyasu saruk yagani tungda Sri Shahna Imphal gi nitai pachu thekta leiba BJP gi thambal sanglen da saba office ama sangagani Maki khongsat asiga mari lenana Manipur Sarkar gi mari lenaba bibhag singna section thorang kya lokhatli Imphal West Jilla gi district magistrate na thokpa cherolaman hai Bir Tikendrajit International Airport tagi horaga Sanjenthong phawbugi lambi asida drone natraga remotely piloted vehicle RPV sing paiba thingle aduga red zone ni haina lauthokraba mafam sing Raj Bhavan Mukhya Mantri Secretariat ki office complex Manipur Assembly complex Babupara gi civil secretariat Police Headquarter Babupara amadi Bir Tikendrajit International Airport ki mafam sing asida drone natraga RPV sing paiba thingle haina serol asina makhatari Lakliba Lok Sabha Mikhal asigi vote thadanagadaba pung nifunipan watlingaidagi vote thadaba loidriba phawba loudspeaker siznaba thingkhre District Election Officer su oiriba District Magistrate Imphal West TS Kiran Kumar na thokpa cherol amada hai Mikhal asi santi leina amadi niyom sumna pangthoknabagidamak tha asigi tara-taret ki nungthil pung maridagi vote thadaba loidriba phawba loudspeaker siznaba thingbani Sri Kiran Kumar na thokpa topa cherol amada hai Imphal West Jilla gi mafam singda leiriba polling area singi akoibada yu amadi maya kaba chinjak sing yonba thingle athingba si tha asigi tara-taret ki nungthil pung maridagi satnagani Lakliba Lok Sabha Mikhal asigi Kaksing Jilla gi oina mathau tawgadaba polling officer singi aroiba tangka ki training ngarangdagi haukhre Jilla asigi District Information Officer na thokpa cherol amada hai aroiba amadi ahum suba tangka ki training ase ngarang Kaksing gi DC office complex ta presiding officer sing polling official sing amading tongan ba official sing na saruk yaduna pangthokhi lemhauriba polling personnel sing gi aroiba tangka ki training ngasi makha chathagani amaromda District Election Officer Kaksing na thokpa cherol amagi matung ina lakliba Lok Sabha Mikhal asida mathau tawgadaba polling personnel sing postal ballot ki khuthangda ngasi amasung hayang vote thadhalagani Jilla asigi DC office building new block ta hangba facilitation center singda ayuk pung 10 dagi numidang wainam pung 5 phawba vote thadanagani Raijagi Home Vibhag Commissioner Ais Gyan Prakash na hairi Fire Service asi mai chakpa khaktamak kananaba leiba department nate tongan ba maongda miyamgi seba tawribani Fire Service Day ngarang Raijagi Fire Service Imphal Headquarter da pangthokre loinana tha asigi kun phawba numitare ni chumna sathagadaba Fire Service Week ngarang dagi ensure fire safety contribute towards nation building haiba hiramda hokre thoromduda wangang bada Sri Gyan Prakash na hai Fire Service da mathau pangthokliba sing yamna lemjaningai oi makoina mai sakpa kanba khakta natana accident ising isau yuar haba amadi atai hiram kya da su miyamgi seba tawri thoromaduda mayang Imphal Churachandpur Chandel More amadi Imphal Fire Station gi miyoi manga da certificate amadi citation pidune kai khumnakhi Manipur gi tongan ba mafam singda security force na thiba humbagi thabak leptana chathari Manipur Police Control Room na thokpa cherol man hai Manipur gi singa taina ba mafam sing amadi irang thokan ba mafam singda security force na section na ngak seli amasung lepa leitana thiba humbagi thabak su chathari Serol asina makata na hai National Highway number 2 Imphal Dimapur lambi da pochai puba gari 38 security gi akanba section thoranga loina na Imphal tamna sanglakre makata na gari sing tek takai dana satnabagi damak akanba section thorang lokatuna thamli amadi singnaba mafam singda security gi convoy sing thamli Manipur Youth League mayolna leptana satharakliba miyambu wakal tahanbagi thoram aikhoigi anauba langwan gi vote haiba thorom gi saruk ama oina ngarang tongan ba mafam manga da campaign sing pangthokre Sagolban Tera Sangai Pro Sangangai Malom Bazar amadi Nambol Kaithel da pangthokiba mifam sing aduda
candidate singdagi sel lawdaba saksa haijanaba tawdaba mahut silaga vote thadaba tawdaba amasung isa isa gi voting right pu manghandaba haibana singba warep kya lawkhi loinana warep sing asi yawba leaflet sing yenthokhi tungda lamlong kaithel saumbung kabuikhul khurai salanthong mongsangai awang sekmai khumbong amadi takhelda sumi phamasi pangthoktuna warep sing lawminakhi Indian Red Cross Society none branch na sinduna jila asigi BPL gi imung singda blanket yenthokre thoromaduda Indian Red Cross Society none branch ki makok thongba sing saruk yakhi tabiriba pawse akasban Imphal dagi ni Israel amasung Iran gi marakta ungkhanariba phibam asida mapan thoro mantraloy na kanna nungnangba phongdokre mantraloy na hai leibak ani na yengthinarakpa asi Bharat na lumna lawi masina lamdam asongi santi amasung ngaksel gi lamda ki ba pokhalle hairi oirakliba phibam asi kupna yengsili amasung lamdam asongi embassy singda leiriba Bharat masa singa kupna paw phongnari haina su mantraloy na phongdokli ungkhanariba phibam asi khudakta lepna ba hairaduna mantraloy na lamdam asomda tangdu leitaba phibam lehenbagi tangai fadaba supalli leibak ani mangna hingsa gi thawong sing thadongna duna wari watai sanana basu hairi Defense Research and Development Organization DRDO amasung Bharat Lanmina punna leba asina sajaba Man Portable Anti-Tank Guided Missile Weapon System mai pakna sangyang pangthokre sangyang adu Rajasthan gi Pokhran da leba field firing range ta pangthokhi Anti-Tank Guided Missile asida ahing nungthil animakte attack tawbugi sakti leba amasung matam asigi oiba armor protected man battle tank maithiba piba ngamba khusukhulai yauri ngasi phongba pawse singi maroiba pawsingi damak haujik Waikhom Chitradhani leire Chitradhani Thagachari Nganthoi Huyelan Pauda Sakhangdaba Nongmai Paiba Singna India Block Manipur gi Luchingba amagi yumda bot khomdana ba ki halamle haina ani shuba headline tawri Naharol gi thodangda Narendra Modi na hai BJP gi lengak halaklabadi UCC amadi One Nation One Election chatna hangani haina ani shuba headline tawri headline asigi makhada BJP gi election manifesto da Manipur Irangi wafam yaudre haina sub headline ama supiri Sanga Express English edition da Kuki militant sing na tongan mafam sing da attack chatharakre khut hanbada ani shire haina ahan headline tawri Manipur Mail da absentee voter sing postal ballot ki khuthang da bot thadaba hore hain ani shuba headline tawri HL Express ta pung kharagi khongchat Amit Shah Imphal da laktuna bot khomgadawri khongchat asiga mari lena na drone paiba thingkhre mafam taruk red zone ni haina lauthokre haina ani shuba headline tawri Imphal Free Press ta lising ani shubna amadagi lising ani kulhumdoi fawbada Manipur na Umangi Sharuk hector lak ani lising nifu mangki haina ani shuba headline tawri sana lebakta lamfel pat nauna tawbagi chaitheng miyamna fangba hore lambi namthakibadagi lamfel dagi sija hospital taba lambi thingjin kre haina ani shuba headline tawri pokna famda haukiba chahida lupa koti lising amaga Chani Humputaru ki lanthum mi lising nipan gi punsi kan bangam ki haiba Manipur Fire Service Department ki Director Laisram Navachandra na phongdo ki wafam anchor kalam da phongli Manipur News ta popi thaba gi chang hau ki bachahi ahum sida chada humpu gi chang da hanthare haina anchor kalam da phongli Sanga Express Manipur edition da ASD list ta chanbagi wafam Union Home Minister na lauthoklam na ba Mitai Tribe Union na taksili haiba policy phongli People's Chronicle da kwakta bomb blast case kamari lena na miyo ani gi charge sheet NIA na thangat kre haina phongli Morning Bell da Kuki Singaya Sinana ba thorang paikhatli haiba Chief Minister na phongdo ki wafam ani shuba headline tawri Hills Hornbill Express ta Manipur gi oina mikhal pangthokadaba pung nifu nipan gi mamangda loudspeaker sizinaba ECI na thingkre haina phongli Ganfu Mail da masakhang da miyoi singna Congress candidate Bimol Akoijam gi Moirang Finance bam da pangthokpa campaign site ta nongmai kapsilam le haina phongli Tamenglong Times ta BJP gi manifesto phongkre Uniform Civil Code ki issue amadi One Nation One Poll haibasina ahanba priority oina yauri haina maroiba pawoina phongli Jamda Deputy Commissioner Dr. Angsim Dangsawana Tamenglongi Praja Singh the Mitlayang Matamda local Kovira Singh the Yang Danaba Pautak Pikra Hina Phongli Nganthoi Thagatsari Chitradhani Aroibada Maroiba Pawamuhana BJP Lusingbam amasung Kendra gi Mantri Amit Shah ngasi Imphal da laktuna BJP gi vote khomlagani Lebak etai mafam sing da pangthokna bagu Manipur da sungarang Fire Service Day gi thoram pangthokre amasung Israel amasung Iran gi marakta ungkhanariba phibam asida Kendra gi mapan thoram mantraloy na kanna nungnangba phongdokre Paulo Jare